Saluton kai bonvenon al nuovo episodio. Care, ni atingis la anto mediton numero 200. Mi neniam antaŭ vidis tion. Vere. Char mi supposis che la tuo disoligio è daulos. Oni diru. Malpi ol cent. Tagoin, sed effettive ti onestas, ecce nun ne diru la tiel nomata afond clock, do la horo chiam oni devas ne esti for della heimo, estas sia la quara cae duono matene, do mi ne vere comprenas kial, sed ne gravas. Cio mi volas diri estas che nun estas la tempo pripensi la possequon della antau meditoi, cae ancau della meditoi, cae certe mi ne tenos la ciu tagan ritmon, char tio estas vere tro, cae ancau la tuta espero estas che mi havos pli da ocasoi rencontri homo in la reala mondo. To. Por momente resto con ni, un medito con ni. Danko. Saluton kai bonvenon al nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur artikolo kiun ni jam vidis antaŭ multa medito fakte. Chi è titolo estas pseudo esperantistoi kai gi aperis en la esperantisto en la iaro 1893. La el tiron kiun mi laut legos por kun mediti aperas en pagio 181. Ni verai amicoi de lingvo tutmonda stias tion ci tremone kai ni laboras pazienze kai nec la tuta terura surdezzo, chiu regas circa uni, nec la mal curagigai, mal esperigai batoi della sorto, chiuen ni rencontas sur ciu pascio, forpelos nin de nia voio. Armitai, per tiu ci fera pazienzo cae per la conscio della verezzo de nia ideo, ni iras antauen, malgrau la malhelpui, chiui baras ciun nian pascio. Cae nine dubas che pli au mal pli frue ni vencos. Do, povas esti che mi iam tralegis citiun el tirum, char mi memoras svage che estis iu medito pri la fera pazienzo, sed mi volas substrechi alian factum hodiau. Do, ciui estas la verai amicoi de lingvo tutmonda? Do, estas homoi ciui laboras pazienze. Do la forto della laboro ne venas dell'extero, sed de nia interno. Char laula amicoi de Esperanto valoras la penon labori, malgrau la aliai, quelfoie. Char l'aliai pos malhelpi. Cai felice, alifoie, l'aliai helpas. Facte hodiau mi passis extraordinaran postag meson con ge amicoi el Varsovia vento, qui estis citie in Amsterdamo, do real monde, cae mi vere povas diri al vi, che personae real mondae contactoi estas ne anstatau igeblai. Do ne existas nova normalo, existas homa naturo, cae ciam oni trapassas postag meson parolante ne nur en Esperanto, sed cun homoi ciui vere estas partoi della amicara rondo de lingvo tutmonda profunde cae sincere, tio repagas la momento in ciam oni aperas mal espera pri la estontezo. Do ni gardu tio in momento in ciel plen valora in juvelo in denia vivo. Dankon pro via attento,
gis morgau cae ciel ciam, antauen, sen fine.